Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang denang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Hatani debata nalahotol hastuhita marhite pertanyaan tabudarion. Dienet masian buku Heber bidu 10 sada. Namuk kasian ayat walu jalamar haujungan di ayat 10. Heber 10 sada ayat walu rodi 10 tajaha marsika sorin songonom madidok hinorhon ni hapor siaudo mangoloi si Abraham dung dijau bukas tutano si jalo onna bahetiatianan saudo ibana bukas swadong diboto si topotanna hinorhon ni hapor siaudo Nabi pada di mana, semua di kanan di bawah, gunung-gunung yang ada pun sisa Aidi pai mai mado huta nama rujahan nahot napinadean jala napinauli ni debata. Dibaheni tubudo sianna sasadai naung mate dohonon na satorop ni bintang ni langit na sagudang ni rihit ni topi laut na sodapo bilangan marhite-hite padok nasida si songoni di tariason pajalahi do nasida di parsabuluan alaina dumenggad do di halunguton nasida imana di banua gijangi dibaheni dang dihailahu debata nasida naolo do ibana guaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sadahuta ido sahatna horas madita saluhutna damang dainang nahina holongan au surabinoto Aryaha tanggal 3 bulan 3 tahun sedia songonom mana masak ra gudang dojolma boy para dihudirina dinalaho manopot tanggali molo liling nai olo marlebba-lebba alai bolo naung jono tikina sai diusaha hoddo bohama asa mangarani songonina masa diganup nasa parngolu taon tutudang adong nama boto ahado namasa diari marsugut dang binoto songo dia namasa ngolutta ahama nalaho tupa muse sijak konotta ahama muse dinalaho naboy sifatu pautta mangaduki akan namas damang dainang nahina holong HP lomo manang solomo rohatta olo manang soolo boloson nari hari Kamis sugu hari Jumat do suka tidak suka mau tidak mau alai kosongo dia namasa di sidang taboto lomo manang solomo rohatta adu pamai ate bui manang subui ikut bui dangadong hata sugu maju anom maju ilewat to maju skip maju ini dangadong bestila songoni damang dainang masa do tu sahalak na porsea na margoar si Abraham ujungna digoari mamuse si Abraham ima sada parsuruon ni jahuba di batatu ibana
asa bukka sibana sian urkas dim manopot sadahuta na di baga-baga hot Tuhani naso di boto songod dia dangi botos di dia inganan nai aleko bukka siani borhat ninna di bata amanginang diulahun ibana di nang peso di boto ibana di parade ibana do dirina nang peso radi di pasahat ibana dirina songo dia nalaho silakahonon nalakana makana di dok songo sada pardalana dongolu taon manopot tujulu niari manopot tujulu naung adong ditotuhon ganup nasa akana masa alai dang taboto songo dia dang taboto olat ni dia ate alai ikor radi ate ikor radi alanida parjolo rikot taboto isedona punasa ariarion isedona punasa partikian isedona punasa ganup nasa akana adong naking naung tajaha di episteli takas di pesalmen tului ate mertua mana mardebatahon jahuba ibana do namanggongom saluhutna ibana napuna saluhutna dangadong na hulisian ibana 00 nal do mata di jahuba marnida akana biar bida ibana laos ima topikna jadi unok ni ganup nasa parngoluon manang tung pesongo dia hahomionna manang misterina pardalanan ni ngoluon ikon biar mida jahuba do ikon biar mida jahuba ido kucina jalak luar biasa kucini ganup nasa parngoluon ni sahalak na porsea nagabe diguari opuni na porsea manang bapa ni saluhut na kana porsea ima si Abraham terbukti nanti dakolan hata ibana na porsea alai naung terbukti do diulahun ibana jalatar surat guan sahalak na pai solat do ibana nasoadong sasitong na ujahan ni ganup na sanguluna dang dibotoy dia bona pasugi na alai didok Tuhani bukas dua ibana tinggal doa ganup nasa akahadumaon na disi tading do saluhut na ganup nasa nadiula na disi alai iko bukas ibana maninggal hon amang inang aha muse nama satu si Abraham nama satu si Sarah dang adong pinikiran ni hajol maun marumur 57 tahun ikon manubuhon sadada danak musik mar 100 tahun umur ni si Abraham liling do di paimaima si Abraham do si Sarah asa marhaga beyon nian sian si Sarah si Abraham alai ipe si patadang sabar halakiat laos di tongos si Sarah ma jolmana ate majonoki si Abraham asadong pinopar ni si Abraham damang dainang laos ima si Ismail na tatad dan waeng alay dang ina di baga-baga hot Tuhani hirana somung kibbe makana ditikiro hata ni Tuhani tu si Abraham do si Sarah hirana mekel suping go si Sarah ikut tubuanana innay mana bohado na rohana alai saud dolo mo di rohani jahuba di pat saud do dihaposi dihaporseai lampos rohani si Abraham lamporsea ibana tu Tuhan amanginang seorang sisak ro muse Tuhani maddo Abraham cianau dei iko pilih honommu do anak mitu au din nama muse ngeliling di paimai mau ditiki sorang on nama todina ison nama nguluna ison nama rohana
I nama gowarna ibana lo nama buan ganup nasa aka gowarni si Abraham muse tu udut niari alai ro Tuhani madok iku pilih honomwe di dua ma si Isa ko tu dulu pamiliani di peyakot di gijang ibatu pamiliani naing dipilih homa langsung hite-hite na dipotong alai didok Tuhani ma unang alai ngahuboto ngahuida nga terbukti beha porseau ukolong dorohani si Abraham tu debata ima biar mida jahuba lebih mengasihi Allah daripada mengasihi apapun umarga debata maribakon ganup nasanasi luar biasa, apalagi kita lak bata anak kokiro hamorau dia roha morau ni sia Tuhani gudang dohala alani anak nah dang sau roi bana tu debata susah binayan ni anak na siga pikiran na siga rohana borak lakana tanggal sipatu haring gasonna macam mon telus hohosna hati ujungna gabi boha gabi borat lakana tamang daina ngalani record si tutu hita songo dia do ganup nasa biar ni rohat tamida jahuba biar mi roha ni ganup nasa jolma na tu jahubai dang nama dok gabe sahalak na subui jonoho Tuhani daong justru bolo biar mida jahuba lampina jonok lampina hobbar lampina solhot ido biar mida jahuba unang madau alai lam tu jonok nama ala taboto no siya nibana do saluhut na pasupa sudang taboto ana masa di hari sugut alai bolo biar mida jahuba songon hatai nama do naldo mata ni jahuba tuganup nasa nama kabiari ibana artina aha Tuhani berpihak tu sudena biar mida ibana jadi bolo didok Tuhan itu tidak pro A tidak pro B dah memang inang las buhape Tuhani ukolong rohana tu jolma nama kaolong ibana ukolong do rohani Tuhan tu ganup nasana biar mida ibana takas doi berarti di ganup nasanal nal mata ni jahuba nah holong rohani jahuba berarti disarihon ditogu-togu diparmudu-mudu ditupahi dipasu-pasu bodoh alani damang dainang songo pardalanan songo dalani nalaho si dalanan adong do si pangot tu kiri adong tu siap birang si pata adong si pang lima bolo hami pakabaron adong si pang bingung memang itu neng masuk pakabaron adong si pang bingung salah otik pokoknya bingung marhaliak kaliang mesi ate dang ibo to manang tu dia isi mar putar-putar ate damang dainang songoni do na masa na lahota adupi ale taingot dia do na hobar tulomoni rohani Tuhani dia do dalan si dalanani Tuhani do na marmudu honaka na biar midaibana jadi molotung pe godang pilihan godang sipil liton diganup nasa pardalanani sanom mate mamo tok kita so kami naking nelau tu so adong dulu tawaran alai dang pola sani na sida kan alana bolu niudu tes sanian non lam tu dia mah kan alana hiaro songoni rencana neng mamotong asalap tu hato nak aido kan habe putus jabatan nanti ujung dalam do lam liling matar lebat nanti terlebat situ tuma jelas doi nanti ya nah jadi apalagi di hutan Burmana luna di Google kan kiri kanan HP kiri kanan oke itu sebenarnya damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani tung mas saya rekod di bagasa parngulu tahun apalah takas Tuhani marnida hita jadi unang mabiar mangalaka tengok dah imana om mana parpudi jangan takut untuk melangkah jangan takut menghadapi masa depan
Taingot. Boha na mau sugut. Mati na mau. Sonare pe ngahosa-hosa. Belum marhosa do pe mangulu do pe. Ate. Nah pasti bolotung pe hosa-hosa alai lakahol lakata. Unang maradi. Aryo dakya maradi. Songo dia detik, songo dia menit, jam na sude do mardalan. Moloso hita tinggal. Ate. Berarti lakahol lakata hobar tu panogonoguon ni Tuhani. Ate. Artina disaluhutna hinadenggan di debata majak konotak. Terbukti keluarga na majabu di bagasan sadario. Mungkin dalam homa bangun manapaturi bagasope. Waduh tolak dong. Waduh pura-pura misin namala tolak inang ate. Abidak kuoto. Ternyata keberanian terkadang menjadi kunci kita memperoleh keberhasilan. Molos warung lo mental na, molos barani do. Bah, ang mino tu bang tu dia mangalak kawe. Hitir-hitir terus. Ate, dompet hitir-hitir. Ate, buama dompet na hitir-hitir. Ate, isakui pe salah. Dan isakui tong salah. Itu kan. Damang daidang na inaholongan. Makana tung masay rikot do hitam. Ado kabaranian Tuhan itu nama dongan yau, Tuhan itu nama buduh honau, las bohabe kolak kahonokku tujulu tu dia berarti manguduti akan adenggan, manguduti aka pasu-pasu, manguduti ganup nasa aka asini rohani Tuhan na pinaradena tu ganup nasa nahina holongan. Unang mabiar pasahatot tu Tuhani, unang mabiar songon si Abraham alai ganup nasa nabiar mida jahuba mahita. Lu bisyani hape molotung pe songoni madu masih Abraham di Urkasdim alai lu bisyani nungai paradi musik. Atong damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapasahat matotong dirita tu Tuhani ala ibana do napuna sahita ibana napuna sadalan jala ibana do dalani gadup nasahita pe nunga arong tujuat tak sito potat tak jala nunga di parade Tuhani nagok pasu-pasu mahita saluhutna jala martua mahita ala debatado gadup nas